Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we are reacting to part 2 of a patron request I got a few weeks back from Bo and his husband Al. They asked me to react to the film Present Perfect and its sequel, Present Still Perfect. So I posted my reaction to the first film a couple weeks ago. I'll put the link down in the description. And yeah, now we're just getting into the sequel. I really enjoyed the movie. It ended in a place where I'm like, okay, it's very kind of open-ended, and we'll see where the second part takes us. Yeah, and that's pretty much it. So we're just gonna dive on in. I had trouble finding a link to this video. A link that was on YouTube is no longer active. So the only place I could find it was on Facebook, and the quality isn't amazing. So hopefully it's amazing enough that you guys will be able to see and read the stuff legibly, hopefully. If not, I apologize. But what can I do? So we're just going to dive on in. Just like with the first movie, I'll have an abbreviated, truncated version available on YouTube. And assuming that, you know, there's not any sort of copyright block thing happening, I'll also have the full version available on YouTube. If not, I'll have the full version available for free on Patreon where you can watch it and whatnot. But if you want to watch a truncated version, then that's probably what you're watching now here. But yeah, so we're just going to dive on in and just see where this movie goes. So last time we left off, he had run into him after years of not seeing each other, and he was married. The kid was like 4 or 5 years old at that point, and he's like, oh, add me on Facebook. And we were kind of left at that sort of cliffhanger whether or not he decided to actually add him again. But looking at his haircut here, his hair's not as long as it was at the end of the first movie, so I'm not sure if this is like a intermediary between where the movie ended and where they ended, or if he just cut his hair again. Hello ครับผมถึงแล้วนะครับ Okay, so I guess he did accept the friend request. Okay, and I guess he did just cut his hair. Okay, well that answers those questions. ครับ ยินดีต้อนรับสู่กระดังงาค่ะคุณอนุสรณ์เชิญค่ะ เรียกผมเต้ยก็ได้ครับ พอดีช่วงโลซีซั่นนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ปรับปรุงเท่าไหร่เชิญค่ะแล้วก็ขายยักษ์ขายฟรีจ้ะ น้ำลึกไหมพี่ แค่ตรงนี้ก็3 เมตรแล้วนะถ้าว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยอย่าคิดลงไปเลยนะน้องเป็นแขกที่นี่จมน้ำด้วย So girl, I ain't about to have nobody drown on my watch. ไม่ตายค่ะแต่แค่แบบเกือบๆมีชูชีพไม่ต้องกลัวใจจ้ะ How did you not accept the friend request? I mean, girl, it's been, วันนี้จะว่า I say it's been too many years to start opening up that conversation out of the blue. Hey, I liked him with the long hair and the facial hair. I'm not in Bangkok just
island. Yeah, I'm in Thailand. Roy, I have to tell you something. Sure. You cannot run away forever. It's the time you have to decide. Or it's not with you anymore. But you're with him all the time. Sure. In your heart. Yeah. Do me, I have to go. Bye. She's like, girl, don't you avoid the subject. ภาษาอะไรก็ไม่รู้ว่า I was gonna say, I swear to God, if it's oat. Hello. Do you need anything? I looking for บ้านเลมโขน Hotel. บ้านเลมคลอง บ้านริมคลอง อ่า เอ่อhere is good นะบอกไว้หน่อยดิบ้านไม่ต้อง It's like, girl, forget that at the hotel. Tell him to stay here. Book? Why book? เต้ยทำที่นี่ดีแล้วเพราะว่าบ้านริมคลองต้องไปฝั่งหนึงของเกาะเลยนะ This is book. No. Oh, good. yes Kinta ครับ เคนตา Kenta. My name is Jane or Jennifer and เต้ย Nice to meet you. เอ้ยนันทวิทยู You're my friend. เอารีเทสกันเลเตอร์ใช่ไหมของเรามีมาคิดเว่ Okay, I'll just go back to my room then. Bye. Or, คนเจอคนไทยมาไทยเจอคนญี่ปุ่นเบียดวะ is he gonna be your new oat? โทษนะครับ Hello. ลูกค้าใช่ไหมครับ I appreciate this hair. จะเอาอะไร แม่อยากกินแกงเผ็ดฝีมือเจนอะทำให้กินหน่อยได้ไหม แขกฉันเยอะ ไม่มีเวลากลับไปได้ละ Sure. Okay. I guess we don't care for him and his family. อาหารเย็นทุ่มนึงนะ เดี๋ยวพี่จะทำปลากระพงนึ่งมะนาวให้กิน กับแกงเผ็ดหอย Girl. Okay. Rude. I'm sensing some kind of hostility. Go make friends. He's cute. เชียอะไรวะเนี่ย Girl, you can't linger here in that message forever. Like, Can I borrow lighter? ได้แต่ I mean lighter. lighter. อ๋อโอเค So you can't sit here and linger in these feelings forever. It'd be one thing if it were just like the couple months or whatever after the fact, but it's been years, and Yeah. 200% and I'm not saying that there needs to be any kind of timeline to people's feelings. You know, people get over things in their own time, but like, it gets to a point where like it's been years. He done moved on, family, and it's been years since y'all talked to each other. So you can't just sit here and linger over the fact that he didn't say goodbye and try to reopen. Why Lord. you eat crab? I'm allergic What does mean? Allergic? I cannot eat crab Nice crab. Girl, but I don't eat it Why? ซดเบียร์กันเถอะค่ะ it makes me sick. Thai beer. ได้ใครเบียร์ไหม I love Thai beer. Oh, child. She ain't wasting no time. สักใจหมดแก้วdrink it all เลยหมด She's like, girl, you invite me to sit down and drink. We gonna drink. พี่ครับ คนเมื่อตอนบ่ายนี่ใครนะครับ
ผัวพี่เองอะ Okay. แขนพี่แต่งกับมันมาได้2 ปีแต่เมื่อ3 เดือนที่แล้วจับได้ว่ามันไปเอากับอีก้อยท้ายเกาะ Sean, not the skanky girl on the other island, Lord. ดูอย่างพี่สิมีผัวนะก็ได้ผัวเลวอีนั่นก็เลวนะอีพวกมีน้อยนี่มันทำลายสถาบันครอบครัวจริงๆเลยอะแล้วเชื่อพี่ไหมบ้านไหนมีอีก้อยนะบ้านนั้นต้องล่มจมอะนี่ขนาดมันเป็นเพื่อนพี่ตั้งแต่อนุบาลนะยังทำไม่ได้ลงคอเลยอะ Heed her advice, Toy. นอกจากเรื่องเมียน้อย I know your heart wants อี oat, ก้อย but มันชอบใส่ไฟคนอื่นไปทั่วเลยอะแล้วพี่ก็โดนนะ if he really wanted it, he'd be there. I ain't got the tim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 e for that bullshit. You want to come dropping messages out of the blue talking about I miss you. ไม่พี่แม่งเลวขนาดนี้วะพี่เมียอยู่แล้วยังมาทำดีกับผม And backspace. รู้ไหมผมต้องกลายเป็นเมียเนาะตัว Your side dish. รู้ว่าผมแม่งคิดถึงพี่ขนาดไหน Backspace. เฮีย ตาหมดเลย Oh, shit. Okay, well, เชี่ย okay. And I guess this was before the days that we could just unsend Facebook messages. Okay, that's one reaction, I suppose. See, I could never. I guess I might be irritated with someone, but I use my phone for too much. I'm too attached to my phone. I could never. I just block a bitch. Like, bye. Hey. Ciao. Hey. How? How you find me? How you know where I am? Or is it the picture he posted on Facebook of the lake or something like that? Hey. He's like, girl, bye. I got to go. I ain't got time for this. นี่ไม่ใช่ขายที่คิดนาทีละ7 บาทนะเว้ย See, this too damn aerobic for my personal taste. I would have just sat there and talked. Okay, now I'm getting out. I'm swimming. I ain't got time for all of this. I would have just talked. What do you want, girl? เอาไม่ต้องตายมันยืนได้ตรงนั้นอ่ะ ตามมันยืนได้ It's like, girl, stand up. Stop acting a fool. เอ้ย ญี่ปุ่นพี่พูดปะนี่มีครอบครัวแล้วว่ามีลูกมีเมียแล้วคิดหน่อยดิกลับมาทำไมวะกลับมาจะทิ้งผมไปตอนที่อยู่เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเหรอจะทำแบบนั้นอีกเหรอ I didn't think we're gonna get into this fight this early in the damn movie, Lord. เฮ้ยทำที่ก่อน Ooh, shit, girl.
mean, can't say that he didn't have it coming, but shit. 300 บาทจ้ะไม่อยู่ต่อสักคืนเหรอจ๊ะที่นี่มีเบ็ดตกปลาแล้วก็มีคายักให้พายฟรีด้วยอ๋อแล้วอาหาร พี่เขามีธุระต้องรีบกลับครับ น่าโดนอะไรมาเดี๋ยวพี่เอายาบอกให้นะจ๊ะ คิวลุงใจไม่ใช่เหรอ ลุงใจไม่สบาย พี่เลยมาแทน คนไหนกลับครับ คนนี้ครับ Lord, he looking good this movie. Praise พี่ Jesus. ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม รีบกลับเถอะพี่ เดี๋ยวเรือเขาออกไปไม่ทัน อีก10 นาทีก็ทันครับผมเท It's like, girl, don't you interfere. I said what I said, sir. It's her toast. เย่ซีอิ๊วซอยซอสเย่ซอยซอส Natto, natto. Natto. Oh, no more than natto. The food I bought from Japan in your refrigerator. My refrigerator It's called natto. No more. Can't deal with it. Natto, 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 natto. เต้ยไอคนตะกี้เขียนอะไรไว้ไม่รู้ที่เคาน์เตอร์อะ Like, I know you guys told me in the comments of the first movie that the eggs over there are safe to eat, however they raise them or whatever they do. They're safe to eat raw and whatnot. But still, I ain't got time. Natto, natto, natto. Natto. Morning food in Japan. Everybody จ้ะ eat. So delicious. Oh, I'm good. yummy. I'll let you have that, baby. Mix, mix, nah. Mix, mix. อ๋อต้อง Mix, คนเหรอ mix, mix. อ๋อเอาซีอิ๊วใส่เข้าไปเหรอ Yeah, yes, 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 yes. So easy. Oh. Yummy. Yes, salsa. เต้ยโอเคปะเนี่ย เรือออกกี่โมงครับ 10:30 Girl, let it ตอนนี้ go. กี่โมงแล้ว ก็ประมาณ10:30นะ กุญแจมอเตอร์ไซค์อยู่ไหนพี่ อยู่ข้างโทรศัพท์ตรงเคาน์เตอร์จ้ะอ้าวเต้ย I mean, I get it. I know the heart wants what it wants, blah, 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 but like. Like, it's. To me, it's a situation that I would just need to let go of. Like, yes, he did come back because he wanted to talk about something. But, like, after all these years, now you want to talk about something just because you ran into me at the freaking airport? Like. I got too many damn feelings. จะไปไหนแล้วครับ ไปกระดังงานรีสอร์ทอะครับ พี่ไปส่งพี่เขาที่เรือแล้วใช่ไหม It's like, girl, you can't get rid of me that easily. พี่ตกเรือ Missed the boat. พี่ขออยู่ต่อด้วยคนนึง See, they're cute, and my heart likes them together. But at the same time, like, girl, you're married with kids, and I'm not about here to sit here and promote your infidelity. It's too sticky a web. I love just all the color in this scene. The blue in the water, the yellow in the windows, the
the vibrant brown of the wood. Like it's beautiful, beautiful. ผมดีใจกว่าไม่คิดว่าจะมีวันนี้ Well, technically we're not together either, because I'm still married with a kid. I ain't about to be nobody's mistress or mister or whatever. ขอช่วยเรื่องนี้ Fuck no, you can't. You can go home to your wife and get a kiss from her. จะทำอะไรอ่ะ พี่รู้ไหมว่าผมคิดถึงพี่มากแค่ไหน ผมคิดถึงพี่มากๆเลยเนี่ย เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะพี่แบบที่เราเคยมีความสุขกันนะผมขอแค่3 วันนี้นะเรื่องอนาคตเป็นไงช่างมัน เราทำ3 วันเนี้ยให้ดีที่สุดด้วยกัน Sure. แค่3 วันเองเหรอแล้วอนาคตล่ะ อนาคตก็เรื่องของอนาคตดิ เราแค่อยู่กับช่วง I mean, we don't have a future as long as you've got a wife and a kid, unless your wife is into having an open marriage, or unless that's a situation y'all got going on, then that's one thing. But if that's not the case, then we ain't got time for this. มันหนักนะเราเนี่ย Yeah, well, it should. สมควรแล้ว เป็นพี่สอนผมว่ายน้ ใครสอน ำพี่ไง พี่เนี่ยนะ That's what I said. เรื่ Is องเดียวอยู่ปะเนี่ย ก็พี่ดิ ได้ไว้ใจพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ I mean, I guess he does. I don't. Well, I mean, I'm not trying to be against this or whatever. It's just I have very, very strong views about infidelity. ก็ไม่ไว้ใจพี่แล้ว ไว้ใจจริงจริง I just feel like it's a very unnecessary alternative to situations. ได้รู้ไหมมนุษย์เราทุกคนน่ะมีสัญชาตญาณในการว่ายน้ำเป็นกันทุกคนนะ อะไรข้างล่างนั่นมันคืออะไรครับ Chow, พี่โอ๊ต chow. พี่ปล่อยทำไมอ่ะ เต้ยถ้าจะให้พี่สอนว่ายน้ำอ่ะก็ต้องไว้ใจพี่ดิปัดผมก่อนผมปิดหน้า ผมอะไร ทำไมอ่ะกลัวหลงรักพี่เหรอ Chow, don't you fucking start. ก็ถ้าผมลงรักพี่อะ I mean, it's too late. He's already ไม่ได้ there. ความรักด้วยเหรอเชื่อสิเพราะตอนนี้พี่กำลัง I mean, it's cute. It's very, very cute. And I would be all swooning and oohing and on and yes, oh my God, this is so romantic if he wasn't married. Now, if Secret came out here like, oh, we got a divorce. Okay, fine, whatever. Let's have this moment. Let's be romantic. But you're in a committed relationship already. Then I need you to get the fuck out of my face. ไม่แฟร์ดิพี่ออกอะไรให้ผมบ้างก็ได้ผมจะได้เข้มแข็งให้พี่บ้าง I know. I want to ship it too, Mama. I want to ship it too. I mean, Mama, mind your own damn business. Gonna
do some investigation. Do a little Facebook search. Can't mind your own damn business, but okay. Why do you think they were fighting when he first got there? You can piece things together. It's cute. It's cute, I guess. It's just a sticky situation, Lord. She's like, girl, I got some tea. I got some tea. I got something I got to tell you. หน้าตาดูซีดๆนะไปอาบน้ำก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวจะไม่สบายเอาอะจ้ะ เอ้ยพี่โดนไหนบ้าง เธอต้องดูเรื่องบุ๊กิ้งกับพี่ก่อนเลยจ้ะเตยอย่าพี่เสือกเลยนะเธอรู้จักนายกฤษณานี่มานานแล้วหรือยังคือตะเกียพี่ได้ยินมือถือของนายกฤษณาเขาสั่นนะแล้วพี่ก็เลยปกติพี่ไม่ได้ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยนะเต้ย I'm not sure you do, but okay. เขากับผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายอ่ะแล้วสายที่โทรมาก็ขึ้นชื่อว่าน้ำหวานนะเต้ยพี่ขอย้ำเลยนะว่าพี่ไม่ได้ชอบสืบเรื่องชาวบ้านเลยแต่ว่าเมื่อกี้พี่ไปสืบใน It's not my business, so I went and Facebook stalked his ass. เสร็จธุระยัง เดี๋ยวเจอกันนะครับพี่เต้น She's like, girl, what you mean? Girl, she's like, look, my husband already cheated on me with his little skanky ass mistress. I'm not about to have this going on in my hotel, okay? ครับพี่เอาอะไรไปเนี่ย ที่เจนทำนี่เขามีแบงค์ถูกฟันบ้าง ไม่มีครับ ของเต้ยเหรอ ใช่ I mean, I don't care if you've already had your tongue all up in him and whatever. ไม่อะ We I don't fucks around with dental hygiene that way. หรือพี่ต้องเกลียดผม เปล่า Yes, I fucking mind. Lord, this movie got me feeling too many damn feelings. ไม่เคยใช้แปรงสีฟันร่วมกับใครเลย แบบนั้นแล้วเราสวัสดีครับ อีกคนดีครับ มาแล้วจ้า โอ้โห She's still trying. Acting like she don't know what... Acting like she doesn't know that he knows. すごい เต้ยเดี๋ยวพี่ไปคุยโทรศัพท์โอ้ย พี่เสือกเลยนะพี่ว่า And yes, and yet you still keep making it your business. ขอโทษจ้ะ โอ้ยพี่ เดี๋ยวผม ไม่ต้องจ้ะไม่ต้องพี่โอเคจ้ะฉันนั่งจ้ะพี่อยากโอเคทุกคนทานข้าวกันเลยนะจ๊ะ She's like, I know it's not my business, baby, but I'm gonna make it my business. ฟูดมุกอะค่ะ พี่เคยเจอผม โอ้ย Ooh, that sounded good, though. เต้ย shrimp is very delicious
Oishii. He cannot eat it. Huh? Why? Oishii. Delicious. Real. พี่โอ๊ตกินให้ผมหน่อย But see, again, this goes back to me and my thing about him being allergic to the seafood. Like, he, โอ้ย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  he keeps claiming to be allergic to the seafood and keeps picking it up with the utensils that he's eating with and then goes back to eating. I'm like, I feel like if you were actually allergic, you wouldn't want to touch your utensils to this food you're allegedly allergic to. But that's just my prerogative, I guess. Or you ain't got no right to be jealous on. คิดมากเลยในบางทีกับปัจจุบันนี้ ตอนนี้พี่งี่เง่ามากเลยเนาะ ใช่ จะไปไหนอ่ะ ทางฟัน อย่านานนะ ทำไม คิดถึงโอ้ย Ciao. Guess you didn't miss me that hard. You couldn't stay awake, but okay. It's cute. It's cute. It's cute. And y'all, like, I watched the first movie. I love the prospect of them together. I do. I really, really do. But I can't support it while he's married. I can't. คือพี่คงผมที่ตกเรือ I know you did. I called it too. พี่ไม่เนียนผมรู้แต่พี่เดินมาแล้วชีวิตพี่เป็นยังไงบ้างพี่คิดที่พี่แต่งงานแล้ว Well, you already crossed that bridge, baby. ยังไงครับพี่แต่งงานในแบบที่คิดอะพี่จริงจังที่คนเราจะแต่งงานกันนะคนสองคนมันต้องรักกันมากๆมันไม่เกี่ยวกับความรับผิดชอบอะไรเลยในชีวิตนี้ผมได้แต่งงานแล้ว Girl, same. จำได้ไหมตอนที่เต้ยอยู่ญี่ปุ่นเขายังบอกพี่อยู่แล้วเต้ยยังแต่งงานใครเป็นคนมาแต่งกับผมวะพี่อย่างผมก็ไม่ได้รักใครแล้วนี่เต้ยไม่รักพี่หรอ You're not a viable option at the moment, unfortunately. ประเทศเราได้ของเราแต่งงานกันได้นะถึงแต่งกันได้ครับพี่ก็แต่งกับผมไม่ได้อยู่ดีกว่า ส่วนหนึ่งของโครงสร้างของความคิดความเชื่อซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นก็ได้เหมือนอาทิตย์ที่แล้วค่ะที่เราคุยกันเรื่องเราแต่งงานกับ Girl, what else is on this damn desktop, Lord? นี่เต้ยอย่ามาพี่เสือกเลยนะแต่พี่มีเรื่องอยากบอกให้แกต้อง Girl, I already know you. You've told me like 17 times. I know. พี่ไปเจออะไรมาบางอย่างอะแต่พี่ไม่รู้ว่าแกรู้เรื่องนี้แล้วหรือยังอะ อะไรครับ Ciao. พี่ไม่อยากให้แกเสียใจหรอกนะเต้ยแต่ว่า Oh
The question is, did she already know about their little from beforehand, or is this all brand new information to her? Oh, child. Okay, never mind. There we go. Now, did she know about his proclivity to men while getting married, or is this also brand news to her? เย็นบ้าอะไรต้น ผมรักพี่เขาไปแล้วอะรักมา4 ปีแล้วนะพี่ คิดดีๆนะเต้ย ความรักของแกมันอาจทำให้ใครหลายคนเจ็บปวด แกกำลังอาจจะเล่นกับไฟอยู่ก็ได้นะ แต่ไม่ต้องห่วงนะพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขาก็กลับแล้วกลับแล้วต่างคนก็ต่างอยู่ พี่ขอบอกตามตรงเลยนะเต้ย พี่ผิดหวังในตัวแกว่ะ แต่พี่ขอนะ แกอย่าให้ความรักของแก2 คนมันไปทำลายคนอื่นเพราะพี่เคยเจอมาเต้ย It's a bit idiot. พี่เข้าใจว่ามันรู้สึกยังไง Yeah. ไปหาโอ๊ตเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเรียกแล้วนี่พี่จะเบื่อแกแค่นี้ นี่เต้ยรักพี่จริงๆใช่ไหม คำตอบของผมมันไม่สำคัญหรอก แต่ถ้าถามว่ารักไหม ผมรักพี่มากๆ It's sweet. Child, right there on the beach, ตรงนี้เหรอ in front of my campfire. Oh, girl, okay. I remember already being unfaithful, so you might as well at least give me some sort of simulated nudity or something going on, I suppose. Oh, we made it back to the bed. Okay. Here, girl. It's been 4 years. Let's calm it down a little bit. Oh, child. Like I want to get it from the back. All right. It's cute, but I feel like I'm a broken record, so I'm just gonna stop repeating myself for the next 40 minutes. กลับกรุงเทพแล้วกลับกรุงเทพแล้วจริง Yeah, well, you got to. เป็นเรื่องจริงพี่อยู่ที่ต่อกับเต้ย Well, that's not part of the deal. สุดปัจจัยของน้ำหวาน It's like, don't go saying you're gonna get a divorce from me. A divorce needs to be for yourself because marriage isn't working out, whatever, and you're not happy, whatever. Don't start ruining people's lives because. Well, you should have come to this decision before you said I do. Maybe during our first little interaction, you could have called off the engagement or something. พี่รักเต้ยพี่ขอโทษ
เต้ยที่รักเต้ยนะ พี่หยุดพูดเลย เต้ย Mm-hmm. เต้ย พี่เรายังเร็วกันไม่พออีกเหรอ การที่เราเป็นตัวของเราเองมันเลวตรงไหนหรอ ไม่ใช่แล้วบอกว่าพี่มันไม่ใช่แล้วว่าพี่คิดอะไรอะวิธีคิดมันผิดไปหมดแล้วอะ นี่มันคือวิธีคิดที่ถูกที่สุดละเต้ย พี่แม่งเลวอะ And girl, you're right there with him. แล้วตอนนี้พี่แม่งจะพาผมเลวไปด้วย Girl, you can't blame him for everything. You are consciously doing what you're doing. Everybody here is at fault. ผมรักพี่นะรักมากโคตรรักเลยอะ พี่ก็รักเต้ย รักเหรอพี่พี่มาอยู่กับผมแค่2 วันนี้เรียกรักแล้วเหรอ Girl, you're not the only person involved here. ผมรักพี่มา4 ปีอะ4 ปีผมเฝ้าพี่ผมรอพี่มา4 ปีอะรอพี่มา4 ปีอะผมรอพี่มา4 ปีเลยอะมันเทียบกับความรักของพี่ไม่ได้เปล่า เต้ยเป็นคนบอกพี่เองไม่ใช่หรอว่าความรักมันไม่ต้องใช้เวลา ใช่ไงความรักมันไม่ต้องใช้เวลาไงแต่ผมรักพี่มา4 ปีอะรอพี่มา4 ปีอะแล้วพี่อะพี่หายไปไหนอะตอนนั้นเนี่ยพี่หายไปไหนอะยังไม่รู้จักคำว่ารักเลยเดี๋ยววันหนึ่งพี่ก็ต้องไปรักคนอื่นแล้วอะเพราะอะไรรู้ไหมพี่นั่งใช้เวลาน้อยมากในการรักใครสักคนหนึ่งพี่ไม่รู้จักการรอด้วยซ้ำ พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษเต้ยอย่าทิ้งพี่ไปไหนนะ อยู่กับปัจจุบันณตอนนี้ก็ได้ ยอมรับความจริงนะพี่เรามีกันแค่คนนี้ You made the agreements, gotta leave it there. Baby. Poor baby. I can see how conflicted she is, because she's like, obviously she cares about him and she hates to see him hurting, but at the same time she's like, I don't want to sit here and support you in this home wrecking nonsense. After, you know, having been the person whose home has been wrecked, I don't want to support, you know, this home wrecking, but I obviously don't want to see you hurting either, baby.
Oh, Lord. Child. Poor baby. We need to talk. เรามีเรื่องต้องคุยกันนะ Mm-hmm. ขอบคุณนะ พี่โอ๊ตมีอะไรจะบอกหวานไหม Girl, fess up. หวานเปิดใจรับฟังนะ The fact that she's asking means she already knows ไม่ something. มีอะไร บอกคุณไปชมเด็กขอนแก่นเช้านี้ซักเสื้อให้มีแต่ทรายเต็มไปหมดเลย Mm-hmm. พี่ขอโทษนะ For? ขอโทษเรื่องอะไรอ่ะพี่ ขอโทษที่พี่โกหกหวังว่าไปประชุมที่ขอนแก่น Elaborate. เต้ยสบายดีไหมพี่ It's like you ain't gonna tell me, so I'm gonna bring it up. เต้ยสบายดีไหม สบายดี พี่ขอโทษนะที่พี่เป็นพ่อที่ไม่ดีสามีที่ไม่รู้เรื่องแถมยังเลวยังนอกใจไปมีคนอื่นอีก Multiple times. เหนื่อยไหมพี่ เหนื่อยไหมที่ต้องเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ I mean, it's nice that she's understanding. Heaven knows not every wife in this situation would be. And, you know, rightfully so. I feel like she has the right to be angry and upset. ยิ้มให้เต้ยที่สนามบินวันนั้นเป็นรอยยิ้มที่จริงใจที่สุดเลยนะ ทุกครั้งที่พี่เล่าเรื่องที่อยู่กับเต้ยพี่ก็จะยิ้มแบบนั้นออกมายิ้มแบบคนที่พี่อยากเป็น หวานเห็นข้อความเฟซบุ๊กที่เต้ยส่งมาให้ยังนะตั้งแต่เรามีอาร์มด้วยกันมา พี่เคยมีความสุขจริงๆบ้างไหม That's a fair question. ไม่ต้องตอบหวานวันนี้ก็ได้นะ I
พี่รักหวานนะ หวานรู้แต่หวานไม่เคยรู้สึกเลยว่าพี่รักหวานแบบคนรัก You love me but you're not in love สำหรับหวานแล้วพี่โอ๊ตเป็นพี่ชายที่น่ารัก นะครับคุณแจ สบายดีไหมอะเราอะ สบายดีครับ พี่ขออะไรหน่อยสิ Come back to visit อย่าลืมให้พี่5 ดาว Oh. Give me 5 stars, never mind. ผมให้พี่10 ดาว I guess you can come back too, but น่ารักที่สุด man, she lived with these rollers in her hair the entire day. Never once took them out. We never got to see her hair coiffed and styled or nothing. She just lives with her hair in กระ rollers. เป๋าด้วยครับผม ไอ้แขมนะลุง ไอ้แขนไปรับแขกที่ท่าเรือเห็นว่าจะมาพักบ้านกระดังงานนี่แหละ วิมั่วแล้วลุงยังไม่มีใครจองมาเลย จริง Okay. มีแขกเพิ่มผมให้ช่วยแปล So basically, he was 2 seconds behind you, so he could have just made the drive rather than okay. Yeah, girl, don't you do this. I just made peace with not having you around. Don't you do this to me. พี่กลับมาทำไมอ่ะ พี่กลับมาหาเต้ยไง นี่พ่อหนุ่มกลับไปดีกว่านะ พี่ทำแบบนี้ไม่ได้อะ เต้ย พี่จะไม่ไปไหนแล้วนะ เป็นไปไม่ได้ป่ะ เต้ย แล้วมาเป็นแฟนกันนะ นี่กลับไปกับเธอดีกว่า Don't worry, I brought her too. You're like, girl, I'm not about to fight nobody. You can have him. I'm not fighting over no man. ให้ฟังพี่อธิบายก่อน เต้ย พี่เลยทำสิ่งที่ถูกที่สุด เอาอะไรมาถูกวะพี่ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว พี่ยืนอยู่ตรงนั้นนะพี่ทำอะไรอะ เต้ยใจเย็นๆเต้ยฟังพี่นะ เต้ยฟังพี่ก่อน คือน้ำหวานอ่ะเขารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่าพี่รักเต้ยแล้วเขาก็ยินดีกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ยินดีอะไรวะพี่ ปล่อย I mean, she is right there, so there's probably some truth to what he's saying. เต้ยใจเย็นๆค่อยๆหายใจเหมือนตอนที่ว่ายน้ำนะ สูดหายใจเข้าลึกๆช้าๆ ค่อยๆเดี๋ยวนะเต้ย พี่ปล่อยมือผม ถ้าพี่ปล่อยมือเต้ยต้องสัญญากับพี่นะว่าเต้ยจะไม่วิ่งหนีพี่ไปไหนอีก Baby. พี่จะทำอะไรอะพี่จะมาไปแบบนี้ไม่ได้อะ ไว้ใจพี่นะเต้ยไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองเต้ยไม่ดี แต่ก็กลัวว่าพี่จะหนีเต้ยไปไหนอีก พี่ทำแบบนั้นมาตลอด พี่รู้ว่าเต้ยรักพี่ขนาดไหน พี่ทำให้เต้ยเสียใจมาตั้งหลายครั้ง แต่ความรักก็คือการให้อภัยกันไม่ใช่หรอ
ว้ใจพี่นะต่อไปนี้พี่จะไม่ไปไหนแล้วไม่ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงจะดีหรือจะร้ายแต่เต้ก็เป็นคนเดียวที่พี่รักนะ What you mean right now? You better rephrase that. You're the one I love forever. ไม่เอาไม่มีเหตุผลเลย พี่รักเต้ที่เต้เป็นแบบนี้นะ She's like president of the fan club. ไม่ เต้ฟังพี่ก่อน ไม่แฟร์ไม่แฟร์แล้วพี่จะดูแลผมฝ่ายเดียวผมดูแลพี่บ้างนะ I guess. If y'all want to be cheesy about it. นี่เธอ เต้รู้ไหมมีสิ่งหนึ่งที่พี่อยากทำมานาน อะไรครับ พี่อยากแต่งงานกับคนที่พี่รัก Okay, well, we got other things. Just เดี๋ยวเจอกันนะ just because y'all are together now doesn't mean y'all can just get married. You're still currently in a marriage at the moment. And apparently marriage isn't legal in your country. So, like, โยศ let's calm down just a little bit. But, okay, whatever. Let's embrace it, I guess. แต่พี่ไม่มีแหวนนะ It's like, girl, I got one. You look like you're the same size as me. Here you go. I'll give you my husband. Might as well take my ring, too. Because that's exactly what I want, a second-hand ring. Child. ได้แต่งงานกับพี่นะ ซีเรียสปะเนี่ย พี่พูดจริง I mean, you know, in 4 years, we spent a total of like 8 days together. ผมไว้ใจพี่คนเดียวอะแต่งก็แต่งแล้ว ๆเต้หมายความว่า Like, I get it, we got this connection and whatnot, but maybe we should date a little bit longer. Maybe get to know each other a little bit more outside of these 8 days we've been together. But okay, whatever. Whatever, y'all. Resolution feels too quick and easy. Like, I wanted them to have some sort of resolution. I wanted them to explore more, but like we didn't the entire movie, so that felt just finally she got the rollers out her damn hair. Beautiful. จะทำทุกวันให้ดีที่สุดหรือไม่ดังนั้นด้วยพลังของความรัก ขอประกาศว่าทั้งสองเป็นคู่ชีวิตกัน แม้จะไม่มีกฎหมายรองรับ แต่พวกเราทุกคนยอมรับ และขอเป็นสักขีพยาน ตอนนี้ขอเชิญทั้งสอง I'm a little upset that his friend from the first movie wasn't invited to the wedding, the one that we got the
like Skype chat with at the beginning of the movie. Like, rude. Who the hell? Like, we got these random background people, but like we can have her. Rude. Lord, is that gonna be her new man? คนก่อนนะครับทุกคนครับก่อนครับ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ให้เต้ยด้วยนะครับ There we go. See, okay. Now I'm happy with this ending. Okay, now I can get on board with this. Okay. So I have very mixed feelings about this whole movie. I don't know where to start. Like, obviously we got our happy ending and it's all well and good. But for me, parts of it just feel a little too easy. It feels a little too simple, packaged, tied up a little too perfectly. It just felt too easy. Part of what I liked about the first movie is, well, a lot of it felt like this sort of like exploration type thing where, you know, discovering things about themselves, building this relationship, this, you know, connection out of nowhere, this unexpected whatever, and, you know, getting that sort of realistic back to reality sort of ending where it's like, okay, yes, it'd be nice if they had the fairy tale blah blah blah, but, you know, Oat has this commitment. He made this life commitment, and, you know, he's getting married. He's got a kid on the way, and that's exactly what happened. And, you know, it just wasn't in the cards for them to be together. Sometimes that's life. Sometimes, no matter how much we like each other or the connections we build, sometimes life just doesn't say, hey, you guys are meant to be together. So, like, I kind of like that aspect. Yes, obviously, I would have loved them to end up together in the first movie, but there's just something about the first movie that just, I don't know, I really, really enjoyed. And I enjoyed a lot of aspects of this movie, too, but as y'all heard me repeat 7 million times, like, yes, this is cute, but your ass is married. This is cute, but your ass is married. So it's like, there's a lot of the cute moments, a lot of the, you know, romantic whatever stuff that was happening throughout the movie that if this was happening in the first movie, before we found out that he was engaged, I would be swooning and be like, oh my god, yes, it's so super romantic. But me seeing that, okay, no, not only is he engaged, he's married with a kid, and he's in a committed relationship, even if he doesn't love her that way, even if their marriage is whatever, like, still, he's in this committed relationship. He's married. So with that, you know, in the background of my mind, it's like, okay, well, I just can't get on board with this. Because right now, y'all just being unfaithful. This is infidelity. And y'all are trying to romanticize this infidelity. Same speech that I went on when I was reacting to Dark Blue Moonlight. Not exactly the same, but like, you know, similar kind of thing where it's like, it's sweet and all, and I want to get behind it, but I can't. Like, I've talked about it so many times. Like, infidelity is just one of my hot button trigger, you know, topics where it's like,
I just feel like it's such an unnecessary alternative to take. Like, in my head, if you're dating me and you no longer want to date me, then don't date me. End it, and then go on with whoever you gotta go with. Like, that's fine. Don't cheat. Cheating should never be an option. Like, there's millions of other ways to get around. Like, cheating should never be an option. If you don't want to be with me, then don't be with me. Easy, done and done. Like, if they had an open marriage, an open relationship, or, you know, they're polyamorous or something like that, that's completely different. If they have an understanding, completely different. But if you're in this monogamous marriage and your heart isn't in it, okay, well, don't stay in this. I'm not gonna go down that damn speech. I've been down it too many damn times. But needless to say, like, I couldn't get on board with their romance while he was in this committed relationship. So that was this issue I was having throughout the whole movie. So there's all these sweet moments happening, all this just amazingness, and it's like, yes, this is all well and good. This is nice and sweet, but I just can't get on board with it. So then when it came time for, you know, the big confrontation, I guess you can say, with Oat and his wife, while it's nice that she was so understanding, it's incredible that she was so understanding, and I would love that to be the case in, you know, real life for everybody. It just felt too easy. Like, we went through this whole entire movie of them just cheating, and we had that beautifully heartbreaking just scene between Oat and Toy on their last night together, when after they did the sexy time, and Oat was talking about how he didn't want to go back to Pangok, he wants to stay here forever, and Toy just finally had that moment of like what he's been trying to avoid the last 3 days, because he said at the beginning, like, we're gonna have 3 days, we're not gonna think about the future, we're just gonna live in the present. The present seems to be perfect for us, that's the title. We're just gonna live in the present, we're not gonna worry about the future, and, you know, we're just gonna So at that moment, like, he was finally confronting all the things that he was trying to avoid in these 3 days, where it's like, hey, I fucking love you. I have been in love with you for the last 4 years of my life. I have spent just pining over you, trying to forget you, whatever. I've been in love with you, and like, we can't do this. We can't do this. Which is why in the beginning, when Oat first showed up, and then, you know, Toy kind of sent him off, like, okay, go take your boat home or whatever. Or even before then, when he was just on the Facebook message and, you know, Oat sent the message, I miss you. Like, I was sitting there like, Toy, just don't respond. Leave it alone. Don't open this can of worms. Don't dive back down into this, because, like, he's in this committed relationship. It's just this sticky web. It's this sticky web, and you've already been hurting for this long, and you don't have any sense of closure, and you reopening these wounds is not going to give you this sense of closure, so just leave it alone. Avoid it, blah, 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 blah. That's what I wanted in the beginning. It's what I wanted for him. I just wanted him to, obviously I knew that was going to be the case, because what kind of movie would that be? So when, you know, Oat was going away in the beginning, going to catch a boat or whatever, I was like, okay, good. Just let this be the end of it. Let it be. You saw him, you said some things to him, you didn't hash out, you know, the feelings completely, but whatever. Let it be the end and just move on with life. But obviously that wasn't the case, so they had their 3 days. But yeah, I just feel like the resolution to the conflict with his wife was just too easy. It was too easy. We had the, you know, the argument with Oat and Toy the night before, and, you know, just the breakdown and all this kind of stuff, and kind of giving you this perspective of the other woman in a sense. It kind of reminds me of the Sugarland song Stay, where it's giving you that sort of perspective of the mistress or the mister or the other person, and how
they feel in the situation, knowing that yes, they are the other person, but they love them. They love this person so much, and how much it hurts them to know that they are not going to be that primary person. How much it hurts them to know that somebody else is getting what they want, what they feel they deserve. And that was kind of the same feeling I was getting watching that scene with Toy and Oat. When Toy was breaking down, it's very much that sort of perspective of the other woman, other man, other person, you know, and the struggles that they have to go through. Because, you know, sometimes they get a bad rap, which, okay, yes, you're messing around with a committed person. So everybody's at fault here. I'm not going to blame just the one party. It takes two to tango. So everybody's at fault here. But it's very much that sort of perspective of like, hey, I have feelings for this person too, and I know that they're in this committed relationship, but like I'm torn because I want to be happy, but at the same time I don't want to ruin other people's lives and blah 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 blah. So I just feel like the resolution of that, there wasn't even a fight, just the resolution of Oat and his wife, you know, ending their marriage could have been a little less Disney Channel movie wrapped up, tied in a bow. Okay, I'm so understanding. I'm so happy for you. You need to follow your heart, follow your dream, and be with the one you love. True love's kiss, blah blah blah, sunshine, butterflies, and all that kind of stuff. It's nice, again, it's nice that she was supportive. It's nice that she was understanding, and it would be amazing if that were the case in real life. But I would have completely understood if she had went the other route and been completely angry and upset, blah blah blah, because her marriage was violated, her trust was violated, and yeah, it's just a lot of shenanigans that went down that shouldn't have gone down the way they went down. So I would have completely understood if she flew off the handle or she was upset and angry and all that kind of stuff. But she wasn't, and like I said, it's nice that that was the case. It just felt too easy. It felt too easy. And then just the whole wrap up. Okay, I'm gonna go back to the hotel. Okay, I brought her along with me. Okay, Toy, let's get married, blah, blah, blah. It all just felt too easy. It felt like too easy of a resolution. And then we only got to see Yumi for like all of like 45 seconds in this movie. And like we got the whole like wrap up or recap stuff there at the end with, you know, just the script or whatever, giving us the breakdown of what everyone's doing after the end of the movie. Toy and Oat, they're still married, and photographer, blah blah blah. Shop owner lady, she's off fighting for, you know, same-sex rights, and her husband is, you know, taking care of the shop while she's gone. And then Yumi got divorced and she's teaching yoga, and her husband got custody of the kid. I'm like, where the fuck did this plot line come from? Like, we've seen her all of her for like 45 seconds in this movie, and all of a sudden her marriage is dissolved and she doesn't have a kid anymore. I'm like, the fuck? That just seems like an unnecessary change to a storyline that wasn't explored in this movie. Speaking of storylines that weren't explored in this movie, shop owner lady and her husband. Like I already mentioned, it felt like early on they were setting up this storyline to explore it a little bit more, so that we would have some sort of reconciliation between them by the end of the movie. And we did get the reconciliation just without any of the actual work in between. So I was like, again, just felt too easy. It felt too easy to just snap them together. I'm like, okay, I'm gonna make some hot soup, and now we're a happy couple again. Like, and then, like I said, I wish we had more development with Japanese guy, because he was adorable and I loved him. But all in all, like, there was a lot of cute things. I don't want you to think that I'm just sitting here shitting on the movie. Like, there's a lot of good things about the movie. The soundtrack, fantastic. Acting, fantastic. Cinematography, like I mentioned earlier on, some of the scenes with just the coloration and how they use it, beautiful, gorgeous, gorgeous. Lots of good things about the movie. I just feel like it summed up a little too easily, and I honestly think I prefer the first movie to the second movie. Like, the first movie felt like this just sort of real, raw exploration of just self-discovery, and this felt more like, okay, a little fan servicey. We're going to
make up BL movies to satisfy the fans. The fans wanted the couple to get together, so we're gonna make this couple get together, and we're gonna throw in all of these sort of just BL, not tropes, what's the word I'm looking for? Cliches. All these BL cliches. Look, there was a lot more comedy included in this, especially in the earlier parts of the movie, in comparison to, the first movie, which made it felt like a romantic comedy kind of movie for the most part, with, some more serious context happening in the latter half, but it felt very much like a romantic comedy, where the first movie felt like a drama type deal. So I guess that's kind of the difference. Both good movie, but I think I prefer the first movie to the sequel here. But we did get a happy ending. It's cute. Who doesn't love a happy ending? And yeah, those are pretty much my thoughts. Again, to summarize, after me, shitting on everything, I enjoyed the movie. I'm not saying I didn't enjoy the movie. There were just some things that just didn't quite work for me in my head. It's just me. But anyway, I hope you guys enjoyed this reaction and my babbling for the last however the fuck long this video is. 2 hours and 12 minutes. This is gonna be a fun to edit, Lord. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications so you'll be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments and I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love you. Mwah. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. Love you guys.